Nyeem Ntawv Hmoob, Ci Niam. Hnub no yuav los nyeem Ntawv Hmoob lub suab Ci Niam. To twm i ci niam tis, ko ko e ci niam ke, po pab o ci niam pos, lo liab w ci niam lwm, zo zeb a ci niam zam, so suab u ci niam sum, no noog ia ci niam niam, mo miv ua ci niam muam, ro riam ia ci niam riam, do dev ai ci niam dais. Pho phom a ci niam pham, tso tsov e ci niam tsem, txo txob w ci niam txwm, mlo mlos o ci niam mlos, cho cho i ci niam chim, ntxo ntxuam aw ci niam ntxaws, nplo nplooj ai ci niam nplais, tsho tsheb ua ci niam tshuam, ntso ntsaum au ci niam ntsaum, txho txhaum ua ci niam txhuam. Lub suab Ci Niam nyeem pas mas li no, ua tsaug ntau.